Aha mbuga nkuru z'obusiraamu bwa Bunyoro Muslim District aha kashozi Bwikya, Sheikh Muzamiru Suuda owayebemberamu okusaara, yaashaba abasiraamu obutashiisha kusiiba kwabo n'obu baaruga omu kwezi kw'ekisiibo. Gaba nkokugaara abaana aha isomero. At the same time nkuteerera abantu boona nti leka turwanise enjara nitukozesa eitaka eri twina. Eitaka eryo leka turirimemu nikwo tusobole kuba n'ebyokurya ebirikumara. Abeebembezi b'obusiraamu abandi abaagira ngu Hoima eyorekyereire okuburwa abeebembezi abaraije kuza omu bigyere by'abariho ahabw'obutenda kushomesa abaana baabo ediini. Kusaba abazaire abasiraamu kuteeka amaani gaabo goona because ensi egenda nekurakurana toija kumanya ngu ahabw'okuba iwe omanyire kusaara kwonka and that's enough no. Omu muringo nigwo gumwe omu kusaara okwaba aha kishaayi kya Boma, Sheikh Muhindo Akram owaakwebembera yaashaba abasiraamu obutashemererwa ekirenga. Na muno muno ha muntu weena agya kusaara. Eky'okubanza, Wudhu. Nibamweta Chris niwe aine tiimu egyo kandi kutukuruga hanu twine ekiihuro n'etiimu egyo yaba kanso. Twaza omuri Bushenyi abasiraamu b'omuzigiti gw'omu tauni ya Ishaka ogwa Fadril Rehema Abbas Masjid omuri Burimbi Nkanga Baashabwa okwegarura busya bakatwaza nk'oku batwire nibatwaza omu kisiibo eki bamazire. Omuhwezi wa rdc wa Bundibugyo owahika omu kusaara nikwo kumwe yaashaba abasiraamu boona obutoosha okuba eky'okureeberaho. Obwe turi omu kutendekyerwa nk'oku Allah arikwenda tube nikwo twayerabya omu buhangaazi bwaitu bwona, ngu tutuure gye n'abantu nk'oku tubaire tutwire gye nabo omu kisiibo. Nagura emotoka, gundi nagura epiki, oraba nti ewuwo lyekubo erimutuusa ewuwo, nosimba ebijanjaalo paka mu kkubo mbu akapiki kalinyeko oje omusasuze omusiri mulamba ebijanjaalo byangye ebirimba byangye yabite. Eitima neryeki? Tuze omu buntu. Haza dunia, ensi egi emukureeba, Allah subhanahu wa ta'ala akagituheera busa. Ruhamire abantu kwiza bakasaara omu bwingi kandi aga amakuru agu naahuriraho eka eya Ruhamire yoona omurimo ogu gukozire kureeta ente mukagaburira abasiraamu bakafuna sadaaka. Tubadde tutya Ramadan gyemaze okubeera ng'egenda abagaba ebitiibwa? Tubadde baseeka balungi? Tubadde bakyala balungi? Nyingi nnyo mu Nikyo kishunyomera hati nk'oku omutsigazi wamureeba akamanya ngu okwebembera abasiraamu mbwenu omanye oti nikimanyisa ngu abu arikwebembera nabo n'abasiraamu. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katsotso na Ben Muhoozi.